14 лагьай гьадис имам Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Абдуллагь ибн Масуда, رضي الله عنه, лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث. Шагьадат гъанвай, яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лагьанвай гьар са мусурмандин ви, чан гьарам я лугьузва, яни чан къачун рекьин гьарам я, гьатта эмир сагьибризни, тек пудалай гъейри. Зина авунвай, никягь тек хьанвай, са сефер хьайитӀани, яни алакъаяр хьанвай, никягь тек хьана, вичин юлдашдихъ галаз, ва итим ва я дишегьли. Кьвед лагьайди, والنفس بالنفس, яни инсан яна кьенвай мусурман, яни мусурманди мусурман яна кьенва. Ахпа, والتارك لدينه المفارق للجماعة. Ва муртад хьана диндилай алатнавай, жамаат чукӀурзавайди. И гьадис имам Бухари ва Муслима риваятнава. Гьадисда къалурзава гьикьван чӀехи гунагь ятӀа ва мусурманрин ви, мал, намус гьарам я, тек пудалай гъейри. Гьелбетда, алимри пудалай гъейри масабурни къалурзава. Яни Лут пайгъамбар девирда, Лут пайгъамбардин халкьди авунвай гунагь авунвайбур, яни мукьвабур, яни никягьдиз къвез гьарам тир мукьвабур галаз, яни алакъаяр хьайиди, ва яки яшамиш хьанвай, никягь авуна яшамиш хьанвайди, сигьирбаз, ва яки шагьват кьилиз акъудун патал гьайвандин винел аватнавайди, ахпа капӀ тергнавайди, жамаат чукӀурзавайди, яни хаос тваз уьлкведа. Ва жасусвалзавайди, яни шпионвалзавайди. Мусурман уьлкведин сир кафирриз гузва, хабар гузва. Ва масабурни. والله أعلم. Ва мусурман ятӀани, гьатта капӀзаваз хьайитӀани, и гьадисда къалурзава хьи, яни эмир сагьибриз, яни чӀехибуриз, простой инсанриз, ам аид туш, абуруз касаться авай туш, ихтияр авай туш, гьарам я. Амма уьлкведин чӀехибуруз, гьабуруз, яни зина авунвай, никягь тек хьанвай инсан, инсан яна кьенвайди, муртад хьанвайди, ва куьне за лагьайбур, гьабурун ви гьалал я, ви гьалал я, гьалал важиб я гьабуру яна кьин. والله أعلم. Гьадисдин мана куьрелди гьам я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.